Khulumkha jotono haino hai The TKT Talks ni channel o. So, onek no bwkha dukho nangkha tini. Tangwi khe kwbangma borokno no wngkha omo hai lama twi, omo hai lama kwlwgwi thangkha. So, tini the main topic hinkhe like suicide. Suicide mane like chini kok bai hino nije nije no nijeni life no sacrifice khaiwi langma chomani kok. Omoni twi ang tini like norok bai discuss khainai. Kono kisu chaya tongkha khe maaf khaidi, nakardi. So, ang topic wngkha tini suicide ni. Suicide khaiwi bui je langma rok chomani nijini no, nijini life no sacrifice khai thwi thangmani bagwi. Hinkhe norok je kwthang tongnai rokno ang sana muchungo. Onek khe like suicide phaio, like family problems teibo phaio, nini relationship phaio, hamjakma tei rogo. Kwbangma onek problems tei no nini problems phaimano life o, mane onek jagani gotimani tei no nini problems phaimano nini life o. Like exams failure, back paper, pora manya, amo manya. Onek khe money problem, nini manwi kwrwi, ri chumjaknai kwrwi, porijaknai kwrwi, onek khe problems phaimano life o. So, jotoni life problems phaio. Hinkhe joto bo gwnang bo wngmaya, gorib bo wngmaya. Swngcharo joto bo gwnang bo tongnai, gorib bo tongnai, kwrwi bo tongnai, machaya bo tongnai. Machawi onek machajak borok bo tongnai. Available everything, like ang nango hinkhe bo ang tabukno nango, mane tabukno ang nai mane, omo hai borok bo tongo, onek khe gwnang rok. Maya khe maya kwrwi bo tongo, even ha tanwi chanai, muiya bolong bolong mui rok kwthwng naituk chanai bo tongo. Hinkhe ang sana muchungmani hinkhe tini like suicide nini problems phaiphuru nwng obviously omo like problems hinkhe ba nini problem kotor wngmano, chikon wngwi mano, bwkha onek ni dukho wngmano. Kintu nwng nini, nwng to like nini life no nwng sacrifice khaina bagwi ready se wng tongkha. Ang suicide khai thwi khe chaknai, ang bithi chai thwi khe thangmani, bithi chawi thwi thangkha khe no hamnai. Nwng to wansuk khika. Ang tei ta wansukdi. Ekbar nwng josa omo hai part, omo hai lama o nwng josa wansugwi thangkha hwnkhe aboni like habit wngwi thango. Bar bar, bar bar no nwng like tini bo ang thwina hwnkha, next time o bo nwng taisa double se wngnai abo nini, teibo nini bwkha kwlai thangnai nwng thwinani bagwi. Hwnkhe nwng thwiya swkang nini je main ani kok hwnkhe nwng wansugwi naidi, 1%, 100 ni 1% phano nwng wansugwi naidi ki nini je toroknai borok rok, nini families, bayap, friends, dara, bachwi, ama. The main thing is nini mother no nwng ekbar phano muito khaidi. Nini ma bomo hai sacrifice, bomo hai painful khlai nono jonom rwkhana, o swngcharno phunukkhana. Bai khe bo nono achai swngcharno nono chikon ni simi nwng him maya ni simi nono yapri sena bo phwrwngkha. Nono kok maya ni kok sanani swrwngkha, phwrwngkha nono. Nini kwlai thani nono bachai rikha. Nwng malwi maya nono malwi bo tisakha. Nwng mai nije khosawi chai maya no bo nono tubui cha rwkha. Nwng wansukdi nai nini mani bagwi. Nwng to thwikha. Nwng kunu saimaya tai. Okolok sabo nini bagwi tamo wngwi tong, tamo sugwi tong, bwswk bwkha phatwi tong. Nwng to ang thwikha mane ang thwikha, amtwi jibon phano ta wansukdi. Jotto borokno ang sao khulumwi no. Tabuk je generation no omo trending hai khe se wngo, masa thwikha mane tei masa thwina muchungo, amtwi no wngwi tongo. Kwbangma jaga o no like o swkang bo naidi. Kaisa borok ni bumung naliya ang, Monu nodi ni bo, Monu twi ni bwrwi sakani bakli thwikha. Bo bini parents saimani sela bo bakli thwio hwnwi. Jor se bono kebo nurukya oro bakli thwio hwnwi amo bai khe information makha amo to saimaya. Bo bakli thwikha, koi din bono manai tokha. 3 din pore se bono mano, mang kwthwi twio kosokjak. Jori se bo kebo bono siya, kebo report naitugwi manliya, bo bakhlai de thwi, tamo wngwi thwi. Omo hai kunu news phaiya hwnkhe bono no naitukjak khamu. O sokjak kwthwi no sano de ma khamu bini parents rok. Hwnkhe norok jotono ang sana muchungo suicide ni lama no norok avoid khaidi. Jibbono phano nini life no nwng ang sacrifice khaisinai hinwi ta thangdi. Ekbar phano omo hai ta chwngdi. Nwng joto chwngwi najakha, by in case anything ongwi nwng chongwi nakha khe ang suicide khainai. Obono nwng avoid khaidi ki obo aman chaya kuk nwng wansugwi naidi waisa. Hinkhe tei sana muchungo like tei kaisa drugs ni twi ang norokno sanai. Onek khe jaga o ani life o ang face wngkha, nukha. Drugs addict borok bahai khe wng. Onek khe borok chajak phano wng mano, like drugs na khe tang ba, nini ichha de, ni rang bai de ang cha, ni rang bai de ang nwng. Nwng di, khai di, wng di, ani kunu loss kwrwi. Kintu norokno kaham wng di, hwnwi se ang nono phwrwngo. Phwrwngo in a sense, ang nini sobo, kebo ang nini nono phwrwngnani, kintu norokno sama kok se. Hinkhe drugs nawi naidi, nini ama apha nwng sisi tongo, ani ma babu ang bo niji gwnang bwsaya, ani ma babu ang sisi ma tongo, example tabuk ang drugs nakha do, example ang saiman tongo, ani parents ano afford khaimano, drugs ang kaisa dose nakha, kaisa injection ang nakha, hinkhe next time o, next week o hwnkhe ani bo kaisa bai wngjak glak, kainwi nangnai ang, as a pharmacy student, ang bo drugs ni bagwi pori tongo tabuk, medical student no. Pharmacist hwnkhe ba bithi swnamnani omo rokno ang pori tongo. Hwnkhe ang nije norokno ang sana muchungo as a pharmacist. Pharmacist tongya ko as a pharmacy student, tabuk ani last year choli tongo. Norokno sana muchungo ki drugs bai khe addict wng. Like example nono doctor rok always nono low dose bai no tlangnai. Low dose mane like nono bithi je power chikon, omo bai no puila nono starting khainai je kunu rugi o. O chikon MG, bini power ta bithini power. O chikon like tabuk 500 MG, 550 phano wngkha, 100 phano wngkha, 250 phano wngkha. O MG bai nono suru khainai puila o, tabuk nono 500 bai suru khaikha, bithi nono puila rwkha nini rugi o. Je kunu rugi. O rugi bai jodi se nwng hamliya, nini oro kunu kam khailiya, hwnkhe se bo nono higher dose o tlang thangnai. Teisa hwnkhe tei kaisa topic, like, nwng le suicide khaiwi thwinani lama se thangkha. Nwng thwi thangkha. Hwnkhe kwbangma borok tong laisa je orphans bwsarok ma pha kwrwi, achai kheno buma pha nukmaya, achai kheno buma kwrwi, achai kheno bupha kwrwi. Norok uansuk de nai omono. Oneke reels rogo, videos rogo nukho na, movies rogo phano. Like, ma kwrwi khe bomo hai khe struggle khe ma tong. Uansuk nai di omo thwiya swkang. Parents kwrwi rok tamo sa, nwng tamo wngkha? Nwng le ani parents tongtwtwi phano nwng thwinani muchungo. O parents kwrwi rok, borok khe thwina muchungo da? Borok teibo thwina muchungo nini sai. Ang nije nukha, tabuk ang phano nwng phano as a parents tongo do tabuk. Parents tongo ani, ang le ma tini puja, ano rang rwdi, ma tini amtwi chana muchungo rang rwdi. Phat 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 nono rang tongkha khe borok rohorno. O buma pha kwrwi rok sabono sanai. Borni mannai. Bongni sanjaknai se kwrwi. Kebo se kwrwi. Jati gusti dara bachai tongo. Borok khe no uansuk rwnai. Bongni feelings ba, nwng bongni feelings no ekbar uansuk nai di. Borok bomo hai condition tongna. Khe nwng le parents tongtwi se suicide khai thwinai po, omo kwrwi po, tangwi khe ani parents rimaya, ani omo rimaya. Hinkhe hamjakmani kaisa problem. Hamjak di, ta hamjak di do. Ta hamjak ya tang di, hamjak di, chwla bwrwi hamjak laio. Obviously, amo as a part of human life. Jotoni somoi phaio, hamjakma jorao. Ta kwlwk di aswk, 100% nwng bono maya khe ang thwinai amtwi ta uansuk di. Hamjak phano nwng aswk bwkha full rwi ta hamjak di. Tangwi hinkhe bono no ekdin ya ekdin kagwi phano kwlangwi mano. Nwng bo bai tongkha, chakha, beraikha. Ephano bono no kagwi kwlang phano nwng thwinani lama ta uansuk di. Hinkhe nwng parents bai hatred khe ta tongdi, parents no ang nasli uamtwi tangdi. Tangwi hinkhe je kunu nwng relationship problem wngkha hinkhe nono ekdin salsa mase masa yakar kha. Chwla phano yakar kha, bwrwi no, bwrwi phano chwla no yakar kha. Saboni oro nwng thangnai firstly parents. Jeswk hamya chukya phano ani bwsa hwnwi parents nono yachaknai. Ani kok thik khe norok yes hwnwi comment o comment khai rwdi. Parents jibon phano nono ignore khai glak. Nini chayani somoi bo parents, hammani somoi bo parents. Parents no duka ta rwdi, parents no bwkha dukho ta rwdi. Parents ni mokol ni mwktwi no ta khiklai. Aswk no. Bye.